Ayo TK, ndicela sibuyelane. Ndiyazisola TK ngento yonke endayenzayo ndonile kuwe. Ndibonile uba akho nto inawuqhubeka apha kum ngaphandle kwakho. Ndiyakuncama TK kakhulu babe. Cela undiphe eli thuba ndibe ngowakho kwakhona. Ndiyakuthembisa soze ndakwenzela iinto eziphantsi, soze ndiphinde ndikushiye. And nomntana ufuna wena ngoku, andiphili ngaphandle kwakho TK, uyayazi nawe ngoku. So bendicela siphinde sizane noba ke siyafana iingxaki, nomntana azotsho akhule notatakhe. Ndiyacela sithandwa sam, soze ndiphinde ndikushiye. Usakhumbula kweza nsuku sezadlula, usakhumbula ngixolise kodwa ngimsulwa, usakhumbula, usakhumbula, usakhumbula nami usakhumbula, sithandwa nguwe lo, nguwe lo, nguwe lo ubuhlezi ngihlukumeza, sithandwa nguwe lo, nguwe lo, nguwe lo ubuhlezi ngihlukumeza. Ndisakhumbula la day wena sithanda undihlambalaza, undidyobha ngamafutha wenyama endingatyanga, wathi nditshola nozikhona kodwa ekhaya ndihlezi ndikhona. Nanamhlanje andikakholi ukuba undicele love back, zange undimamele ndikucenga, wakhetha uthatha ibhegi. Zange kuphele ne-4 days ndakubona emahesh, wabuphethe i-carry pack qabela kwiBenz. Ewe nguwe sine and awunxibe ivens, undixelele uAmanda ukuba ukunikeza itensi. Ndiyacela ungantesti ngase ndingathethi, akuncedi ukhala, khalela ihala, khawuphume apha ekhaya, kungase kubuye umntwana kakade asitshatanga. Ewe ndiyakuxolela kodwa hayi sijole, ukuba ucinga njalo yho hayi ungase usixhome umntana, ndizamkhulisa, wena ungaqhubeka ujole. Sithandwa nguwe lo, nguwe lo, nguwe lo ubuhlezi ngihlukumeza, sithandwa nguwe lo, nguwe lo, nguwe lo ubuhlezi ngihlukumeza.